Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb sawv daws los mus nce lub roob siab tshaj plaws nyob hauv nroog Mos Theeb ntawm no. Lub roob siab loj siab zoo nkauj yog qhov chaw kuv ua tab tom ua toj ncig rau peb tsev Hmoob Lis nyob rau rov tom lub zos Ntxwm Os. Ntawm no ib yog txoj kev pib nce los mus rau rov saum roob. Txoj kev no nws yog ib txoj kev av, nyuam qhuav qheb tau li no xwb ces nws kuj tseem tshuav ntau qhov tsis zoo mus li thiab. Txoj kev ntawm no yog lub sij hawm ntuj nag los no ces peb yuav mus tsis tau, vim rau qhov hais tias kev nce toj thiab yog kev av ces ntuj los nag nws yeej nkos nkos nplua nplua na, ces yeej nce tsis tau qhov no, ces tsuas yog mus rau lub sij hawm ntuj qhua xwb. Tsis tas li ntawd, tej kev no nws kuj nce nce toj thiab nws muaj ntau qhov kev nkhaus li no, ces yog tias cov tsheb loj nws mus ces nws yuav lem tsis tau tej no. Tam sim no kuv twb tab tom mus txog rau rov saum lub roob Loog Nkag, yuav mus rau saum lub roob. Ntawm no yog nyob saum yuav luag nto roob na. Qhov saum no peb mus ua tau cov hauj lwm nyob xws li nej pom ntawm no, qheb tau ib lub pas thiab peb lub tiaj no. Lub thib ib, tiaj thib ib ntawm no yog yuav ua coj los mus ua taj laj, ho lub thib ob yog peb yuav nrau coj los mus ua qhov chaw ncaws npas lauj, coj los mus ua xeb des hu nkauj seem cev nyob rau ntawm no. Ho yog lub thib peb ntawm no rau ho yuav ua coj los mus rau tsov nyooj tsov twm sib nraus. Ib zaug no kuv yuav coj peb los mus saib ib qho zuj zus nyob rau rov saum lub qhov chaw uas toj ncig ua si saum roob Phom Looj no seb ua tau dab tsi rau dab tsi lawm, ces nej ho tsuas nrog kuv peb los mus saib seb nws ua tau dab tsi tshwm sim los mus lawm. Qhov ntawm no ib yog nce txog ntawm lub pas thiab peb mus ua tau ib co tsev nyob li no. Tam sim no kuv nce mus rau ntawm lub tiaj ntawm no nyob rau ntawm ib sab pas. Lub tsev no tom ntej peb ua los mus ua tsev noj mov, tiam sis nws kuj ua tau ntev los nws kuj puas tas li no lawm thiab. Qhov thaj chaw kuv tseem tab tom sawv ntawm no yog yuav ua coj los mus ua lub tsev tos qhua nyob rau zov txhawm no. Yog tom ntej no npaj tau yuav ua lub tsev tos qhua nyob rau saum lub tiaj no na. Qhov no yog tus choj nws mus rau hauv lub nruab nrab pas. Cov ntoo no peb cog rau thaum lub sij hawm peb tauv lub pas no ces nws kuj tau peb plaub caug xyoo los lawm mus lawm. Ho muaj ib co ntoo nyob hauv nruab pas no kuj yog ib qhov chaw zoo nkauj tshaj plaws li thiab. Tiam sis cov tus choj no ces ua tau ntev los mus lawm thiab ces nws kuj puas tas lawm. Xa los mus rau qhov ntawm no, ib yog lub tiaj puas tas kuv twb hais los mus lawm, yog yuav coj los mus qheb ua lub taj laj, yuav muaj kev vam meej lawm no yuav muab qhov no ua ib lub taj laj los rau sawv daws los mus muag khoom nyob rau hauv no. Qhov ntawm no yog lub tiaj ncaws npas thiab tiaj pov pob los mus peb seev cev nyob rau rov ntawm lub tiaj no na. Nyob saum toj siab no xwb ces nws deb deb zos thiab nws tsis muaj fais fab ces peb ho siv lub no coj los mus ua fais fab lub sij hawm peb los mus xab des hu nkauj lauj, ua lom zem nyob rau rov saum no ces siv lub no coj los mus ua fais fab xwb kuj yog ib qhov chaw tias nyob tshaj plaws li thiab. Xa los mus rau qhov ntawm no yog lub tiaj peb yuav ua nrau tso nyuj tso twm sib nraus nyob rau hauv no. Txhua txhua xyoo nyob ntawm peb sab teb chaws no, cov tib neeg lawv kuj nyiam tso nyuj tso twm sib nraus tshaj plaws thiab qhov ntawd kuj yog ib qho kev lom zem nyob rau ntawm peb cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau sab teb chaws no lawv kuj lob sis nyiam thiab. Saum no kuj yog ib qho chaw nyob rau saum roob no thiab nws kuj yog qhov chaw zoo suam yaj thiab nws zoo nkauj. Es kuv thiaj ua tau lub tsev no coj los mus tso cov niam txiv kwv tij neej tsa tuaj lawv ho tau chaw so me ntsis. Tiam sis lub tsev no ho ua tau ntev los mus lawm thiab nws twb puas tas li no lawm. Ho saum no yog ob lub pob zeb txwj nkawm los tias peb tias rooj vag nce saum roob, nws yog ib qhov chaw zoo nkauj tshaj plaws li. Xa los mus txoj kev ntawm no nws twb mus nto roob na. Saum no yog ib lub hav xyoob loj tshaj plaws thiab nws zoo nkauj tshaj plaws nyob rau saum lub roob Phuv Looj no. Qhov nej pom ntawm no yog saum lub hauv roob nyob rau saum roob nto plaws na. Tom qab no yog tias ua tiav lawm no yuav npaj ua ib lub tsev pe hawm nyob rau saum lub teev roob no. Qhov no yog lub tsev kuv twb ua tau nyob rau saum no, yog thaj chaw txoj kev loj mus tuaj kawg txog ntawm no ces cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv tuaj txog ntawm no lawv kuj nyiam nyob thiab so, nqa qaib nqa os nqa npua tuaj ci noj nyob rau qhov ntawm no. Qhov no yog mus kawg rau saum roob ntsia ntsoov los mus rau nram peb lub zos Ntxwm Os na.